Desde la bóveda celeste donde el fuego mutable traza su ruta interminable, Sagitario surge como un arquetipo de movimiento, verdad y expansión. Gobernado por Júpiter, planeta de los horizontes amplios y de las leyes que dan sentido a la experiencia, este signo no camina por senderos estrechos ni acepta cadenas que limiten el crecimiento del alma. La cuestión de la fidelidad en Sagitario no pertenece al terreno simple del sí o del no, sino al de la coherencia entre la palabra interior y el rumbo elegido. La lealtad sagitariana no se mide por la quietud, sino por la honestidad del fuego que lo impulsa. En su esencia más antigua, Sagitario es el centauro que apunta la flecha hacia el cielo. Mitad instinto, mitad conciencia, vive en una tensión constante entre el deseo terrenal y la búsqueda de un sentido superior. Cuando este signo ama, ama con entusiasmo, con risa abierta y con una promesa implícita de aventura compartida. La fidelidad, para Sagitario, no es posesión ni vigilancia, sino coincidencia de caminos. Permanece fiel mientras la relación represente verdad, crecimiento y expansión mutua. Cuando ese ideal se sostiene, la lealtad se vuelve férrea, casi sagrada, porque Júpiter bendice los pactos que honran la libertad y la ética interior. La infidelidad, en el universo sagitariano, no suele nacer de la traición calculada ni del deseo de herir. Surge, más bien, de la desconexión con el propósito. Cuando el fuego se apaga y la relación se transforma en rutina sin horizonte, el espíritu inquieto comienza a buscar aire. En su sombra, Sagitario puede confundir libertad con huida, sinceridad con brutalidad, expansión con exceso. En ese estado inmaduro, la infidelidad se convierte en una forma de escape, no por falta de amor, sino por miedo a sentirse atrapado en una vida que ya no vibra con sentido. Sin embargo, el Sagitario evolucionado transforma esa misma energía en una fidelidad luminosa. Comprende que la verdadera libertad no consiste en multiplicar caminos, sino en elegir uno y recorrerlo con conciencia plena. Cuando integra su fuego, se vuelve un compañero leal, inspirador y protector, capaz de sostener la pasión a través del tiempo porque la renueva desde la visión compartida. No promete eternidades vacías, pero cumple cada promesa que nace de su verdad. La fidelidad entonces se manifiesta como coherencia entre pensamiento, palabra y acción. Desde una perspectiva épica, Sagitario no jura lealtad ante el miedo, sino ante el sentido. Su fidelidad es un voto a la honestidad radical, incluso cuando esa verdad resulta incómoda. Prefiere enfrentar la caída de una historia antes que vivir en la mentira silenciosa. Por eso, cuando es fiel, lo es con todo el ser, y cuando se aleja, lo hace siguiendo una ley interna que responde al llamado de Júpiter, el gran maestro del crecimiento. No hay engaño cuando hay conciencia, pero sí puede haber errores cuando el fuego no ha sido domado por la sabiduría. Astrológicamente, la clave no reside en juzgar a Sagitario como fiel o infiel, sino en comprender el nivel de conciencia desde el cual actúa. En su luz, enseña que el amor no debe ser una jaula, sino un viaje compartido hacia algo más grande. En su sombra, recuerda que la libertad sin responsabilidad se dispersa y pierde dirección. El destino sagitariano es aprender que la mayor aventura no siempre está en lo nuevo, sino en profundizar lo elegido. Así, bajo las estrellas en movimiento, Sagitario encarna una lección poderosa: la fidelidad auténtica no es permanecer por obligación, sino quedarse por convicción. Cuando el fuego arde alineado con la verdad, no hay traición posible, porque el espíritu ya ha encontrado un horizonte digno de ser honrado. En la profundidad del mapa astral, la fidelidad de Sagitario no puede comprenderse sin observar el modo en que este fuego mutable se relaciona con el tiempo. Mientras otros signos conciben el amor como una construcción de raíces, Sagitario lo vive como una travesía que se renueva con cada etapa del viaje. Esto no implica inconstancia, sino una relación distinta con la duración. Para este arquetipo, lo eterno no es lo inmóvil, sino lo que sigue teniendo sentido a medida que el alma crece. Por eso, la fidelidad sagitariana se pone a prueba no tanto por la tentación externa, sino por la capacidad de la relación de evolucionar junto a su conciencia. En el plano astrológico más sutil, Sagitario responde a una ley moral interna muy poderosa. Incluso cuando se equivoca, rara vez puede sostener la mentira durante mucho tiempo. El peso kármico del engaño le resulta insoportable, porque Júpiter amplifica tanto la culpa como la verdad. Esta energía explica por qué muchos Sagitario confiesan antes de ser descubiertos, rompen antes de traicionar del todo o se alejan emocionalmente antes de cruzar un límite definitivo. La infidelidad silenciosa, prolongada y calculada no armoniza con su naturaleza, salvo cuando el miedo ha eclipsado por completo su fuego consciente.
También existe un vínculo profundo entre fidelidad y amistad en Sagitario. Este signo no separa el amor del compañerismo. Cuando la pareja deja de ser aliada, cómplice de ideas, risas y exploraciones mentales, algo esencial se resquebraja. Sagitario puede ser sexualmente fiel pero emocionalmente ausente si no siente estímulo intelectual o afinidad filosófica. Y, a la inversa, puede sentirse profundamente unido a alguien sin necesidad de posesión, demostrando una lealtad que no depende de la exclusividad tradicional, sino de la afinidad del espíritu. Desde una mirada épica, Sagitario atraviesa pruebas iniciáticas relacionadas con el deseo. Su fuego lo vuelve magnético, curioso y abierto a la experiencia, lo que lo expone a múltiples caminos posibles. Cada elección amorosa se convierte entonces en un acto de destino. Aprender a decir no a lo que distrae para honrar lo que eleva es una de sus grandes conquistas internas. Cuando logra esto, su fidelidad deja de ser un esfuerzo y se transforma en una consecuencia natural de su visión clara. El viaje de Sagitario también incluye la integración del cuerpo y el instinto. Como Centauro, no puede negar su naturaleza animal ni someterla por completo. Cuando reprime su deseo, aparece la sombra, impulsos inconscientes, excesos, decisiones precipitadas. Pero cuando reconoce su fuego y lo dirige con conciencia, ese mismo impulso se vuelve pasión sostenida, deseo vivo dentro de un vínculo que no se apaga. La fidelidad, entonces, no es renuncia, sino canalización del fuego hacia un propósito compartido. En términos de crecimiento espiritual, Sagitario aprende que la verdadera lealtad no es solo hacia la pareja, sino hacia la propia palabra. Cada promesa hecha y sostenida fortalece su arco interno. Cada incoherencia lo debilita. Por eso, con los años y la experiencia, muchos Sagitarios se vuelven más selectivos, no porque pierdan libertad, sino porque entienden el valor sagrado de elegir. La madurez los lleva a comprender que no todo lo posible es necesario, y que la expansión más profunda ocurre cuando se honra lo esencial. En su forma más elevada, Sagitario encarna una fidelidad inspiradora, que no encierra ni limita, sino que invita a crecer juntos. Es el compañero que impulsa a soñar más alto, a viajar más lejos, a creer en algo más grande que el miedo. Su lealtad se manifiesta defendiendo la verdad del vínculo incluso en tiempos de crisis, recordando el sentido cuando la duda aparece, sosteniendo la llama cuando otros la abandonarían por comodidad. Así, Sagitario enseña una verdad antigua y poderosa: la fidelidad no es permanecer por temor a perder, sino quedarse porque el camino compartido sigue apuntando al cielo. Cuando el fuego está alineado con la visión, no hay infidelidad que seduzca, porque el espíritu ya está comprometido con una misión mayor. Y cuando esa misión se honra, el amor se convierte en una aventura sagrada que merece ser defendida hasta el final del viaje. Más allá del signo solar, la vivencia de la fidelidad en Sagitario se despliega como un entramado de fuerzas celestes donde intervienen otros planos del ser. La luna, portadora de la memoria emocional, revela cómo Sagitario procesa el apego. Cuando esta energía lunar se armoniza con el fuego del signo, la fidelidad adopta un tono protector y optimista, se cuida el vínculo como un refugio al que siempre se puede volver tras la exploración. Cuando existe tensión, aparece la tendencia a racionalizar las emociones, alejándose para no enfrentar la vulnerabilidad. No es frialdad, sino una forma instintiva de preservar la libertad interior mientras se aprende a habitar la intimidad sin sentirla como una amenaza. Venus y Marte, planetas del amor y del deseo, añaden otra capa al mito sagitariano. En Sagitario, Venus ama desde la admiración y la visión compartida, necesita creer en lo que ama. Si la fe en el vínculo se debilita, el amor se desorienta. Marte, por su parte, actúa como el impulso del explorador, busca conquistar experiencias, ideas y horizontes. Cuando estos dos principios se alinean, la fidelidad se vuelve apasionada y vital. Cuando se separan, el deseo puede dispersarse, no por falta de afecto, sino por exceso de energía sin dirección. El aprendizaje consiste en unificar amor y deseo bajo una misma flecha. Existe también una relación profunda entre Sagitario y la distancia, tanto física como simbólica. Este signo puede ser fiel incluso en la ausencia, sosteniendo el lazo a través del sentido y la confianza. Para Sagitario, la lealtad no se rompe con los kilómetros, sino con la pérdida de propósito. Cuando el vínculo tiene una misión clara, la distancia se convierte en prueba y fortalecimiento. Cuando no la tiene, incluso la cercanía constante puede sentirse como un exilio del alma. En el plano kármico, Sagitario arrastra memorias de vidas donde la verdad fue negada o la libertad fue castigada.
De ahí su necesidad casi visceral de vivir sin máscaras. La infidelidad, cuando ocurre, suele activar fuertes lecciones de conciencia, porque este signo no puede huir de las consecuencias morales de sus actos. Júpiter expande todo, el gozo cuando hay coherencia y la caída cuando se traiciona la propia ley. Por eso, cada experiencia amorosa se convierte en una enseñanza que afina su ética interna. La fidelidad sagitariana también se expresa en la defensa del otro frente al mundo. Cuando este signo elige un vínculo, se vuelve un guardián del espíritu compartido. Puede desafiar normas, romper dogmas y enfrentarse a lo establecido si siente que el amor representa una verdad más alta. Su lealtad no siempre es silenciosa, a menudo es combativa, inspiradora, encendida por la convicción de que ese lazo merece ser vivido con autenticidad, aun cuando no encaje en expectativas ajenas. En su dimensión más elevada, Sagitario comprende que la mayor conquista no está afuera, sino en la integración de su fuego. Aprende que la libertad no se pierde al comprometerse, sino que se redefine. La fidelidad deja de ser un límite y se transforma en una fuerza que enfoca, que da dirección al arco. El centauro ya no dispara flechas al azar, apunta con precisión hacia un ideal elegido conscientemente. Así, Sagitario encarna una visión del amor donde la lealtad es una expresión de fe. Fe en el camino, en la verdad compartida, en la expansión que nace del compromiso auténtico. Cuando esa fe está viva, no hay tentación que desvíe la flecha, porque el espíritu reconoce que el viaje más grandioso no siempre consiste en seguir avanzando, sino en honrar aquello que, elegido con verdad, sigue iluminando el horizonte. En capas aún más profundas del arquetipo sagitariano, la fidelidad se entrelaza con la noción de destino. Sagitario no ama por inercia ni por costumbre, ama cuando siente que una fuerza mayor ha puesto a dos caminos a avanzar en paralelo. Esta percepción del vínculo como señal del cosmos explica por qué, cuando se compromete, lo hace con una intensidad casi profética. La lealtad se convierte entonces en una forma de honrar algo que trasciende lo personal, una alianza que parece responder a un llamado más amplio que el simple deseo. Cuando ese llamado se percibe vivo, Sagitario puede atravesar crisis, cambios y transformaciones sin abandonar el rumbo, porque siente que el vínculo forma parte de su misión vital. También existe una relación íntima entre Sagitario y la verdad dicha en voz alta. Este signo necesita nombrar lo que siente, incluso cuando eso incomoda. En materia de fidelidad, esta cualidad se manifiesta como una tendencia a transparentar los conflictos antes de que se transformen en traición. Sagitario no suele llevar una doble vida emocional durante largos periodos, el silencio prolongado le pesa más que la confrontación. Su aprendizaje consiste en comprender que decir la verdad no implica necesariamente destruir, sino que puede ser una herramienta para reconstruir desde un nivel más auténtico. La energía sagitariana también se ve profundamente influenciada por el sentido del humor y la ligereza. Para este signo, la fidelidad florece cuando el vínculo conserva la risa, la complicidad espontánea y la capacidad de relativizar los dramas. Cuando el amor se vuelve demasiado pesado, solemne o cargado de reproches constantes, el fuego comienza a extinguirse. Sagitario necesita sentir que el vínculo es un espacio donde el alma puede respirar. En ese clima, la lealtad se vuelve natural, porque el amor no se asocia al sacrificio, sino a la vitalidad. En un plano más psicológico, Sagitario enfrenta el desafío de integrar la adolescencia eterna con la responsabilidad adulta. Su espíritu joven, curioso y rebelde puede resistirse a estructuras rígidas del compromiso tradicional. Sin embargo, cuando logra redefinir el compromiso desde sus propios valores, aparece una fidelidad creativa, flexible y profundamente sincera. No se trata de cumplir reglas externas, sino de sostener acuerdos vivos, revisados y conscientes. Esta capacidad de redefinir el pacto amoroso es una de sus mayores fortalezas cuando se encuentra en un nivel evolutivo elevado. La sombra menos explorada de Sagitario tiene que ver con la idealización. Este signo puede ser fiel a una idea del amor más que a la realidad concreta del vínculo. Cuando la persona amada deja de encarnar ese ideal, surge una disonancia interna. El aprendizaje profundo consiste en amar lo real sin perder la visión, aceptar la imperfección sin renunciar al sentido. Cuando Sagitario integra esta lección, su fidelidad se vuelve humana y trascendente a la vez, capaz de sostener tanto la magia como la cotidianidad. Desde una mirada épica, Sagitario es el héroe que aprende que no todas las batallas están afuera. La fidelidad se convierte en su prueba silenciosa, aquella que no se gana con hazañas visibles, sino con coherencia diaria.
Elegir quedarse cuando el entusiasmo inicial se transforma, reinventar el fuego en lugar de buscar otro, es una de las mayores gestas de este signo. No porque le falten oportunidades, sino porque ha comprendido el valor del propósito sostenido. En su expresión más alta, Sagitario enseña que la fidelidad no es un acto de renuncia, sino de poder. Poder elegir conscientemente, poder sostener una visión compartida, poder decir sí con todo el ser. Cuando alcanza este nivel, su lealtad irradia inspiración y confianza, recordando que el amor verdadero no apaga la libertad, sino que le da dirección. Así, bajo el influjo de Júpiter y el fuego eterno del espíritu, Sagitario transforma la fidelidad en una aventura sagrada, una caminata consciente hacia un horizonte que ya no necesita ser buscado en otro lugar, porque ha sido encontrado en la verdad del vínculo elegido. En una dimensión todavía más amplia, la fidelidad sagitariana se enlaza con la noción de fe como fuerza viva. Sagitario no se sostiene únicamente por emociones cambiantes, sino por creencias profundas que dan estructura al caos de la experiencia. Cuando cree en alguien, cuando siente que el vínculo está alineado con una verdad mayor, la lealtad se convierte en un acto espiritual. No se trata solo de permanecer, sino de confiar. Esa confianza es el pilar invisible que mantiene unido al vínculo incluso cuando el fuego atraviesa vientos contrarios. Sin fe, Sagitario se dispersa; con fe, se vuelve inquebrantable. Existe también una relación esencial entre Sagitario y la promesa. Este signo no promete a la ligera, pero cuando lo hace, imprime en la palabra un valor casi sagrado. La fidelidad se manifiesta entonces como respeto profundo por lo dicho. Traicionarse a sí mismo es una de las mayores caídas posibles para este arquetipo. Por eso, cuando rompe un pacto, la herida más profunda no suele ser hacia el otro, sino hacia su propia identidad. Cada experiencia amorosa fallida se convierte en una cicatriz de aprendizaje que afina su brújula moral y lo acerca a una versión más íntegra de sí. En el terreno energético, Sagitario es un canal de entusiasmo. Su presencia eleva, contagia visión y despierta esperanza. La fidelidad, en este contexto, no es solo exclusividad afectiva, sino constancia en la energía entregada. Permanecer emocionalmente presente, sostener la motivación del otro, recordar el porqué del camino compartido en momentos de duda, son formas profundas de lealtad sagitariana que muchas veces pasan desapercibidas. Este signo es fiel cuando sigue creyendo, incluso cuando las circunstancias intentan apagar la llama. También hay una conexión íntima entre Sagitario y el perdón. Su visión amplia le permite comprender los errores humanos desde una perspectiva más elevada. Cuando está alineado con su sabiduría, puede perdonar sin humillarse y continuar sin rencor. Esta capacidad fortalece la fidelidad, porque el vínculo no se rompe ante la primera falla, sino que se transforma. Sin embargo, cuando la traición atenta contra sus valores fundamentales, Sagitario no mira atrás. Su lealtad no es ciega, está condicionada por la verdad y la coherencia ética. Desde un plano mítico, Sagitario atraviesa la prueba del exceso. Demasiada libertad puede dispersar el alma, demasiado idealismo puede deshumanizar el amor. La fidelidad madura surge cuando el centauro aprende a equilibrar cielo y tierra, visión y presencia. Al integrar esta dualidad, el deseo deja de ser un impulso errático y se convierte en una fuerza creadora dentro del vínculo. La pasión ya no busca escapar, sino profundizar. La fidelidad sagitariana también se expresa en la capacidad de inspirar crecimiento en el otro sin imponerlo. Este signo no exige transformación, pero la provoca con su ejemplo. Ser fiel implica acompañar el proceso del otro sin intentar poseerlo, celebrar su expansión sin miedo a perderlo. Cuando este equilibrio se alcanza, el vínculo se convierte en una alianza entre dos espíritus libres que eligen caminar juntos, no por necesidad, sino por afinidad consciente. En su máxima expresión evolutiva, Sagitario comprende que la mayor libertad es interna. Ya no necesita huir para sentirse vivo ni multiplicar experiencias para confirmar su identidad. Desde ese lugar, la fidelidad se vuelve una elección poderosa, una declaración silenciosa de soberanía interior. Permanecer deja de ser un acto de resistencia y se transforma en un gesto de plenitud. Así, Sagitario enseña que la fidelidad no es una jaula ni una prueba impuesta desde afuera, sino una conquista del alma que ha encontrado sentido. Cuando el fuego está alineado con la verdad, la lealtad no pesa, no limita y no se negocia. Se vive como una aventura consciente, como un pacto luminoso con el destino, donde cada paso compartido honra no solo al vínculo, sino al propósito más alto del espíritu en expansión.
En un nivel aún más sutil, la fidelidad en Sagitario se vincula con la relación que este signo mantiene con el sentido de propósito personal. Sagitario no separa el amor de la misión de vida. Cuando un vínculo acompaña, potencia o respeta ese propósito, la lealtad se fortalece como una llama constante. Cuando el amor se percibe como un obstáculo para la expansión interior, surge una fractura silenciosa. No por falta de afecto, sino porque el alma sagitariana no puede traicionarse sin pagar un precio interno muy alto. En este signo, la fidelidad no compite con el destino, necesita caminar a su lado. La astrología profunda revela que Sagitario responde a ciclos de expansión y repliegue. Hay momentos de conquista externa y otros de integración interna. Durante los periodos de expansión, el deseo de explorar puede intensificarse; durante los de repliegue, emerge la necesidad de verdad emocional y coherencia. La fidelidad madura aparece cuando Sagitario aprende a no tomar decisiones definitivas en medio del vértigo expansivo, y a no confundir inquietud con insatisfacción. Este aprendizaje transforma la impulsividad en sabiduría, y la inquietud en visión estratégica del alma. Existe también una dimensión filosófica de la fidelidad sagitariana que rara vez se menciona. Este signo no solo es fiel a personas, sino a ideas, valores y principios. Cuando ama, ama también lo que ese vínculo representa. Si percibe una traición a los valores compartidos, la herida es más profunda que cualquier desliz emocional. Sagitario puede tolerar errores humanos, pero no la incoherencia ética sostenida. Su lealtad se apoya en una columna vertebral moral que, una vez quebrada, difícilmente vuelve a alinearse. En la épica interna de Sagitario, la fidelidad se convierte en una prueba de fuego relacionada con el dominio del entusiasmo. Este signo vive intensamente los comienzos, los descubrimientos, la chispa inicial. El verdadero desafío no es enamorarse, sino permanecer consciente cuando la intensidad se transforma. Allí se revela el héroe interior, aquel que elige renovar la visión en lugar de abandonarla, que encuentra sentido en profundizar en vez de escapar. Esta elección no apaga el fuego, lo refina. Sagitario también aprende fidelidad a través de la experiencia de la pérdida. Cuando una relación se rompe por falta de coherencia o por huida prematura, el vacío que queda no es solo afectivo, sino espiritual. Este signo extraña el sentido compartido más que la compañía. Con el tiempo, estas experiencias enseñan que no toda libertad conduce a plenitud, y que algunas renuncias aparentes son en realidad conquistas internas. Así se va forjando una fidelidad más consciente, menos reactiva y más alineada con la verdad profunda. En el plano simbólico, la flecha de Sagitario representa dirección. La fidelidad aparece cuando la flecha ha sido tensada con claridad. Un Sagitario sin dirección vital difícilmente pueda ser fiel, porque su energía se dispersa buscando respuestas afuera. Un Sagitario alineado, en cambio, irradia una lealtad magnética, porque sabe hacia dónde va y con quién elige caminar. La claridad de propósito es la raíz invisible de su compromiso. También hay una dimensión iniciática en la fidelidad sagitariana relacionada con la humildad. Reconocer que no todo camino debe ser recorrido, que no toda experiencia es necesaria, implica aceptar límites conscientes. Este acto no disminuye al espíritu sagitariano, lo fortalece. La fidelidad se vuelve entonces un acto de soberanía, elegir con discernimiento, sostener con presencia, honrar con acciones. En su forma más elevada, Sagitario encarna una lealtad que inspira libertad en el otro. No retiene, no vigila, no controla. Confía porque ha aprendido a confiar en sí mismo. Esta confianza genera vínculos donde la fidelidad no se impone, se comparte. Dos voluntades libres que eligen coincidir día tras día crean una alianza más poderosa que cualquier promesa forzada. Así, Sagitario revela una verdad profunda y luminosa: la fidelidad auténtica no nace del miedo a perder, sino de la claridad de saber por qué se permanece. Cuando el fuego apunta con conciencia, la lealtad deja de ser una carga y se transforma en una afirmación de sentido. El centauro ya no corre buscando horizontes externos, porque ha descubierto que el horizonte más vasto se abre cuando la verdad, la libertad y el amor caminan en la misma dirección. En una capa todavía más profunda del mito sagitariano, la fidelidad se relaciona con la noción de identidad en movimiento. Sagitario no se define por una forma fija de ser, sino por un proceso continuo de devenir. Amar y ser fiel implica, para este signo, permitir que la identidad evolucione sin perder coherencia. Cuando un vínculo reconoce y acompaña esas metamorfosis, la lealtad se vuelve orgánica.
Cuando intenta congelar al espíritu en una versión pasada, surge la fractura. No porque Sagitario rechace el compromiso, sino porque rechaza la negación de su naturaleza expansiva. Astrológicamente, el fuego mutable de Sagitario no se consume rápido como el fuego cardinal ni se estabiliza como el fuego fijo. Su llama se alimenta del sentido. La fidelidad depende de que ese fuego tenga algo que iluminar. Cuando el vínculo se convierte en un territorio fértil para la enseñanza mutua, el crecimiento espiritual y la expansión de conciencia, Sagitario permanece con una convicción inquebrantable. Se vuelve fiel no solo a la persona, sino al camino compartido que ambos representan. La relación se transforma en un templo móvil donde cada experiencia fortalece el lazo. Existe también una relación profunda entre Sagitario y la visión de futuro. Este signo vive orientado hacia lo que puede llegar a ser. La fidelidad se sostiene cuando hay un horizonte común, una imagen viva del mañana. Sin esa visión, el presente pierde fuerza. Sagitario necesita sentir que el vínculo no solo es refugio, sino impulso. Cuando esa proyección existe, la lealtad se alimenta de esperanza y se vuelve resistente al desgaste del tiempo. En su dimensión épica, Sagitario atraviesa una prueba silenciosa relacionada con la tentación de lo ilimitado. La posibilidad constante de nuevos caminos puede convertirse en un espejismo. Aprender a discernir entre expansión real y dispersión es una de sus grandes iniciaciones. La fidelidad madura nace cuando el centauro comprende que no todo lo vasto es profundo, y que algunos viajes exteriores son intentos de llenar vacíos internos. Esta comprensión transforma su energía, deja de buscar intensidad y comienza a cultivar significado. La fidelidad sagitariana también se manifiesta en la defensa de la verdad del otro. Amar implica respetar la visión ajena, incluso cuando no coincide completamente con la propia. Sagitario es capaz de sostener diferencias ideológicas, culturales o filosóficas dentro de un vínculo, siempre que exista honestidad. Esta amplitud mental fortalece la lealtad, porque el amor no se vuelve una lucha de dogmas, sino un intercambio vivo de perspectivas. La traición, para este signo, no es pensar distinto, sino fingir o negar lo que se es. En el plano energético, Sagitario es profundamente sensible a la coherencia vibracional. Puede permanecer fiel aún en medio de dificultades externas si siente que la energía del vínculo es limpia y auténtica. Pero cuando percibe contradicción, manipulación o falta de verdad emocional, el lazo se debilita rápidamente. Su intuición filosófica detecta cuando algo ha perdido alineación con su ley interna. En ese momento, la fidelidad se vuelve insostenible, no por capricho, sino por integridad. La experiencia sagitariana enseña que la fidelidad no es lineal. Hay etapas de duda, de replanteo, de redefinición. Lo importante no es la ausencia de cuestionamiento, sino la capacidad de atravesarlo con conciencia. Sagitario crece cuando aprende a quedarse presente en esos momentos, a dialogar con su inquietud en lugar de obedecerla ciegamente. Este acto de presencia transforma la inquietud en sabiduría y fortalece el compromiso desde un lugar más elevado. En su expresión más alta, Sagitario encarna una fidelidad visionaria. No se ata por miedo ni se queda por costumbre. Permanece porque ha elegido con claridad, porque reconoce en el vínculo un reflejo de su verdad más profunda. Esta lealtad no necesita vigilancia ni promesas exageradas. Se sostiene por convicción interna, por una ética del alma que honra lo elegido. Así, el arquetipo sagitariano revela una enseñanza poderosa y expansiva: la fidelidad auténtica nace cuando la libertad encuentra dirección y la verdad encuentra un hogar. Cuando el fuego deja de correr sin rumbo y se convierte en luz que guía, Sagitario ya no necesita huir. Ha comprendido que la mayor aventura no siempre está en seguir buscando, sino en sostener con valentía aquello que, elegido desde la conciencia, sigue expandiendo el espíritu día tras día. En una capa aún más arcaica del arquetipo sagitariano, la fidelidad se vincula con la memoria ancestral del clan y la tribu. Sagitario no ama solo como individuo aislado, ama como portador de una antorcha heredada. En su inconsciente vive la figura del viajero que regresa al fuego común para compartir lo aprendido. La lealtad se manifiesta entonces como retorno consciente. Puede alejarse, explorar, crecer, pero cuando reconoce un vínculo que representa hogar espiritual, vuelve con convicción. La infidelidad, en este plano, no es irse, sino olvidar de dónde se partió y qué fuego se juró proteger. Desde la astrología evolutiva, los nodos lunares revelan que Sagitario aprende fidelidad al integrar la escucha,
la presencia y el detalle, virtudes asociadas a su eje complementario. No todo sentido se descubre en grandes gestas, a veces la verdad se revela en lo cotidiano. Cuando Sagitario comprende esto, deja de subestimar la constancia y descubre que la repetición consciente también puede ser una forma de expansión. La fidelidad deja de parecerle un estancamiento y se transforma en un entrenamiento del alma, una práctica diaria de alineación entre visión y acción. La influencia de Saturno, aunque a menudo resistida por este signo, cumple un rol iniciático fundamental. Saturno no viene a apagar el fuego, sino a darle estructura. Cuando Sagitario integra esta energía, aprende a sostener compromisos sin sentir que pierde el horizonte. La fidelidad madura nace cuando el entusiasmo se apoya en responsabilidad consciente. No como carga, sino como columna vertebral. Allí el amor deja de depender del impulso y se convierte en elección sostenida, capaz de atravesar estaciones sin perder sentido. Existe también una dimensión ritual en la fidelidad sagitariana que rara vez se nombra. Este signo necesita actos simbólicos que renueven el pacto. No grandes ceremonias externas, sino gestos cargados de significado, palabras que se reafirman, visiones que se comparten, sueños que se actualizan. Cuando el vínculo carece de estos rituales vivos, la energía se dispersa. Cuando existen, la lealtad se fortalece, porque el amor no se da por sentado, se honra. En el plano de la sexualidad, Sagitario vive el deseo como energía sagrada en movimiento. La fidelidad no implica apagar esa fuerza, sino elevarla. Cuando el vínculo permite explorar la pasión desde la verdad, la confianza y la expansión mutua, el deseo no busca escapar. Se transforma en un lenguaje profundo de conexión. La infidelidad aparece cuando el deseo es reprimido o banalizado, cuando deja de ser puente y se convierte en fuga. La madurez sagitariana consiste en integrar cuerpo y visión, instinto y conciencia. Sagitario también expresa fidelidad a través de la defensa del vínculo frente al juicio externo. Este signo no se somete fácilmente a normas sociales si siente que contradicen su verdad. Puede permanecer leal incluso cuando el camino elegido es incomprendido, porque su brújula responde a una ley más alta que la aprobación ajena. Esta capacidad de sostener la elección frente a la presión es una forma profunda de lealtad, nacida del coraje espiritual. En la épica interna del Centauro, llega un momento en que la flecha deja de apuntar hacia lo desconocido y se orienta hacia la integración. No porque el mundo ya no llame, sino porque la verdad ha encontrado un eje. La fidelidad se vuelve entonces un acto de maestría, saber cuándo avanzar y cuándo quedarse, cuándo explorar y cuándo profundizar. Esta sabiduría no se aprende en la comodidad, sino a través de errores, pérdidas y revelaciones que van puliendo el fuego interior. En su expresión más elevada, Sagitario comprende que la fidelidad no limita la expansión, la concentra. Como un rayo de luz que, al enfocarse, adquiere poder transformador. La dispersión pierde atractivo cuando se descubre la fuerza de lo elegido. El vínculo se convierte en campo de entrenamiento del espíritu, en espacio donde la verdad se vive, no solo se proclama. Así, Sagitario encarna una enseñanza luminosa y exigente, la fidelidad auténtica es un acto de conciencia sostenida. No se impone, no se promete en vacío, no se mantiene por miedo. Nace cuando la libertad se alinea con el propósito y la verdad encuentra forma en el compromiso. Cuando esto ocurre, el centauro no siente que renuncia a ningún horizonte, porque ha comprendido que el horizonte más vasto se abre cuando el fuego, la visión y la lealtad caminan en una misma dirección, iluminando el viaje con sentido eterno. En una franja aún más profunda del espíritu sagitariano, la fidelidad se vincula con la noción de coherencia entre el mundo interior y el mundo vivido. Sagitario no puede sostener por mucho tiempo una realidad que no refleje su verdad interna. Cuando ama, necesita que ese amor sea una extensión honesta de lo que cree, piensa y siente. La fidelidad se convierte entonces en una forma de alineación existencial. Permanecer en un vínculo es, para este signo, una declaración silenciosa de que la vida que se vive coincide con la verdad que se proclama. Cuando esa coherencia se rompe, el fuego comienza a arder hacia adentro, generando inquietud, contradicción y una necesidad urgente de redefinición. Desde la astrología espiritual, Sagitario es portador de una energía de iniciación. Cada relación importante cumple la función de maestro. La fidelidad no es solo hacia la persona, sino hacia la lección que ese vínculo vino a entregar. Mientras la enseñanza sigue activa, Sagitario permanece, incluso atravesando incomodidades, crisis o transformaciones profundas.
Cuando la lección se completa y no hay evolución posible, el alma percibe el cierre del ciclo. En su forma más consciente, este cierre ocurre con verdad y respeto; en su forma más inmadura, puede manifestarse como ruptura abrupta o huida. El aprendizaje consiste en reconocer los finales sin necesidad de traicionar los valores que guiaron el inicio. Existe también una relación íntima entre Sagitario y la palabra empeñada como acto mágico. En este signo, la palabra crea realidad. Por eso, la fidelidad no depende tanto de reglas externas como del compromiso interno con lo dicho. Cuando Sagitario dice sí desde la conciencia, ese sí adquiere peso cósmico. Honrarlo fortalece su espíritu, quebrarlo debilita su confianza en sí mismo. A través de la experiencia, aprende que no todo deseo debe convertirse en promesa y que elegir bien cuándo comprometerse es una forma elevada de libertad. La fidelidad sagitariana se expresa también en la capacidad de sostener la verdad del vínculo incluso en la soledad. Este signo no necesita vigilancia para ser leal cuando ha elegido con claridad. La lealtad surge desde adentro, como una brújula interna que orienta sus decisiones aun cuando nadie observa. Este rasgo convierte a Sagitario en un guardián silencioso de aquello que considera sagrado. Cuando traiciona, no es al otro a quien falla primero, sino a esa brújula interna que tanto valora. En el plano emocional más profundo, Sagitario aprende que la fidelidad no está reñida con la vulnerabilidad. Durante mucho tiempo puede confundir fortaleza con independencia absoluta, evitando mostrar fragilidad por miedo a perder libertad. Sin embargo, la verdadera lealtad se afianza cuando se permite ser visto en su humanidad, cuando comprende que compartir el peso no lo debilita, sino que lo conecta. Este aprendizaje transforma su manera de amar, llevando la fidelidad desde el ideal hacia la intimidad real. Desde una mirada épica, Sagitario encarna al héroe que aprende a sostener el fuego sin quemar el templo. Su energía expansiva puede arrasar cuando no es consciente, pero también puede iluminar cuando es guiada por sabiduría. La fidelidad es la disciplina sagrada que le enseña a dirigir ese fuego hacia la creación y no hacia la dispersión. Permanecer fiel se convierte entonces en un acto de maestría, una forma de canalizar el poder interno hacia algo que trasciende el impulso momentáneo. La fidelidad sagitariana también se revela en la capacidad de reinventar el vínculo. Este signo no concibe el amor como una estructura rígida, sino como un organismo vivo. Cuando ambos caminan con conciencia, la relación se transforma sin romperse, muta sin perder esencia. Esta plasticidad es una de sus mayores virtudes cuando se vive desde la verdad. La lealtad no consiste en repetir el pasado, sino en crear presente con sentido renovado. En su estado más elevado, Sagitario comprende que la fidelidad es un acto de conciencia sostenida en el tiempo. No una emoción pasajera ni una promesa impulsiva, sino una elección renovada día tras día. Esta comprensión lo libera de la lucha interna entre libertad y compromiso. Descubre que no son fuerzas opuestas, sino complementarias. La libertad sin dirección se dispersa, el compromiso sin verdad se marchita. Cuando ambas se integran, nace una fidelidad poderosa, luminosa y expansiva. Así, Sagitario deja de ser el eterno buscador que corre tras horizontes inalcanzables y se convierte en el sabio viajero que elige dónde detenerse porque reconoce valor en lo que ha encontrado. La fidelidad ya no es una renuncia al viaje, sino su culminación consciente. El camino continúa, pero ahora se recorre acompañado por una verdad elegida, por un fuego que no huye ni se apaga, sino que arde firme, iluminando cada paso con sentido, propósito y una lealtad que honra tanto al espíritu como al destino. En una dimensión aún más profunda del arquetipo sagitariano, la fidelidad se enlaza con la relación que este signo mantiene con la esperanza. Sagitario es portador de una llama que cree incluso cuando la realidad se vuelve adversa. Esa fe no es ingenua, es una fuerza vital que empuja a seguir adelante. En el amor, la fidelidad se sostiene mientras exista esperanza de sentido, mientras el vínculo conserve la capacidad de renovarse y de proyectar luz hacia el futuro. Cuando la esperanza muere, no por dolor sino por vacío, la lealtad se vuelve insostenible, porque Sagitario no puede vivir sin una visión que lo inspire. Desde una perspectiva astrológica más arquetípica, Sagitario encarna la figura del maestro errante. Aprende enseñando y enseña aprendiendo. En los vínculos profundos, la fidelidad se manifiesta como compromiso con el crecimiento mutuo. Permanecer no significa estancarse, sino evolucionar juntos. Cuando este intercambio se mantiene vivo, Sagitario se vuelve extraordinariamente constante, porque siente que el amor no lo detiene, sino que lo expande.
La infidelidad aparece cuando el vínculo deja de ser escuela y se transforma en repetición vacía, en territorio donde nada nuevo puede nacer. Existe también una relación esencial entre Sagitario y la justicia interior. Regido por Júpiter, este signo responde a una ley moral que no siempre coincide con normas externas, pero que es inquebrantable para su conciencia. La fidelidad se vuelve entonces un acto de justicia consigo mismo y con el otro. Sagitario puede soportar dificultades, diferencias y crisis, pero no la sensación de estar viviendo una mentira. Cuando percibe injusticia emocional, manipulación o doble discurso, el fuego se revela. La lealtad no puede florecer en un terreno donde la verdad ha sido sacrificada. En el plano emocional más profundo, Sagitario aprende que la fidelidad no es solo permanecer, sino cuidar. Cuidar la palabra, cuidar el entusiasmo, cuidar la visión compartida. Este signo puede parecer desapegado en apariencia, pero cuando ama desde su centro, protege el vínculo como un guardián silencioso del fuego sagrado. Su lealtad se expresa en la defensa del sentido, en la capacidad de recordar por qué se eligió cuando la duda intenta nublar la claridad inicial. Desde una mirada épica, la fidelidad sagitariana es una prueba de dominio del fuego interior. El héroe no es quien nunca siente la tentación de partir, sino quien aprende a escucharla sin obedecerla ciegamente. Sagitario madura cuando comprende que no todo impulso es un llamado del destino. Algunos son ecos del miedo a profundizar. Esta distinción marca un antes y un después en su camino afectivo. La fidelidad deja de ser un combate interno y se convierte en una elección serena, sostenida por la comprensión profunda de sí mismo. La fidelidad en Sagitario también se manifiesta en la capacidad de sostener la alegría compartida. Este signo no concibe el amor como sacrificio constante. Necesita celebrar, reír, explorar, incluso dentro del compromiso. Cuando el vínculo conserva la capacidad de asombro, la lealtad se renueva. Cuando la alegría desaparece por completo, el alma sagitariana comienza a apagarse. No por egoísmo, sino porque su fuego necesita nutrirse de vitalidad para permanecer encendido. En un nivel energético aún más elevado, Sagitario descubre que la fidelidad es una forma de enfoque. La energía dispersa pierde poder, la energía enfocada transforma. Al elegir con conciencia, al sostener un vínculo alineado con su verdad, Sagitario concentra su fuego y lo convierte en fuerza creadora. La relación deja de ser solo un espacio afectivo y se transforma en un campo de expansión espiritual, donde ambos crecen más de lo que crecerían por separado. La experiencia sagitariana enseña que la fidelidad no se impone desde afuera, se construye desde adentro. No nace del control ni del miedo, sino de la claridad. Cuando el centauro sabe quién es, hacia dónde va y por qué camina junto a otro, la lealtad surge sin esfuerzo. No necesita promesas grandilocuentes ni juramentos eternos. Su fidelidad se expresa en la coherencia diaria, en la presencia real, en la elección renovada. Así, Sagitario encarna una visión elevada del amor y la lealtad. Enseña que ser fiel no es detener el viaje, sino elegir con conciencia el compañero de ruta. Que la libertad no se pierde al comprometerse, sino que se ennoblece cuando encuentra dirección. Y que el fuego, cuando arde alineado con la verdad, no destruye ni huye, sino que ilumina, guía y sostiene. En esa integración final, la fidelidad se convierte en una forma de sabiduría viva, una fuerza que honra tanto al espíritu libre como al propósito que le da sentido al camino.